Jotna lam sugo ani kokboro ST to channel ang tini tu fika BA third semester kokboro major paper ni baramani kaisa question abong kha tripor sikla koglom na nini simatoi seri siri ge tini video no nora paitha jarana berite video na paitha jarana mani or jaka pa video no like dan channel subscribe khlari bade hadenge jetawo chengla sinai tabo ke chung orani firamung porini lainai kok borok kok rubani lai bumao kusuk sinimong manoi tongnai rokni bisingo khoroksa wngkha sikoro osothoma jamatia bai sija tripur sikla koglom o koglom 1969 bisio ani tipra kok rubai bulayo ti khlai jago o koglom no poriwoi saimano tiprasa dofani sikla sikli rokno kha kuwar naharmong kuwar khe samungo yak riwoi kuchung pohor tubuna bagoi bini o koglomni bisingtoi kok khursa kha koglom no poriwoi naikhe saimano jora swlaijakmani logi logi tipra hani tongmung samung swlaijagoi o hani tipra sa loko bosongni tongthai chathai joto no swlaijagoi tongoi mano hinoi koglom nai sanani nayo tamoni hinba kubun hani borok tipra hasteo phaimani bukhak wngkha haini bagoi koglom nai dofani lukorokno thunani hor paikha tabuk wansuknani jora sok paikha hinoi sanani nayo tamoni hinba tipra habo salsa kubun hani bosongrok phaioi o hani nokphang wngphainai hino wngphainai aboni bagoi jora tongsongni wansuknani kokno khursajakha phiaba kubui no kubun hani borok rok tabuk o hani nophang wngoi tipra hano lilak riwoi tonima nukjakha o phatarni borok hapna nangwa no noksingni borok phatar tipra tini kolokoi tongkha chanai bangmani bagoi o koglom butangni aboni tola tongo sakani kok butangni bisingtoi saimano dofani samung humung khlai thani logi rinai borokni bial haini bagoi sinai sikla rokno sanani nayo phan kebel yapri heleng kok kotor sayawoi sakno saktharwi samung khlainani nangnai hinoi tamoni hinba kubun hani borok rok tipra hani boyar no selaioi rikhe haini bagoi o ha khulaioi tongkha chanai borok bangmani bai aboni bagoi koglomnai dofani lukurokno jora tongsoni kha thansa kok baksa khe tipra hano muthangoi narwknani kokno khursa ruo torkhe taibo tongo kok butang tripurani ulo suijagoi tongkha sikla pal saka tala sidi bukhuk sago phan khlai nadi o koglomni kok butangni bisingtwi chwng tabuk saimano koglomno poriwoi teibo saimano borok dofani bisingo tiprasa dofa no teisa buini slai bara tola klaijak wngkhana hinoi aboni bagui no dakti buini dofa bai baksa kusugo karina wansugoi sinai bini o koglobo okra chakra takhuk bukhuk sikla sikli rokno phan khlai phan kwtal wansukmung kwtal kha kwtal tubuoi norongni khlai thaino khlai thang di mangsa kirima lasima kwrwi sak baithangni sinimungno chobao kuplai khlai di
hinoi kok khursa jakha paithago omono sana kalaio koklamnai ashuthoma jamatia hoda hamkraini phaising kuthuk wansuknai khoroksa haini bagoi bini o koklamni bisingtui tiprasa sikla sikla do sikla sikla sijak nukjak wansuknai luku rokno kobok jakha dofani hamkraini lamao samung tangnani bagoi kha baksa tong baksa khe samung yak riwoi kuchuk pohor tubuna bagoi koklopnai tabukni dofani takhuk bukhuk sikla sikli rokno bini o koklopni bisingtui kok khurchar kha hingke tini video asukma paithak jotono hambai video no norok like tei channel subscribe khlai ribadi.